Lighton the number one baseman from Enemali Bafana. Uyazizwa khuluma. Bafana bami lonyaka ngize kanje lapho engiqale khona ngaso lesilima sendiza esesiqhatsha omajayiva nabami osekusele ukuthi aqhatshe mina ngiyemculela ngokuyivoice inyana kwakhe lokho kuphephukayo. Ngikuzwile mngani wami uchomela abantu ngodumo kulwana umnyaka odlule ukhohle ukuthi wena wadunyiswa ukuthi usibize ngomfana kabani. Osekusele ukuthi ucule kabalandeli subatshela ukuthi nyakwehlula ngoba nyakwehlula ngoba nawe uyakwazi lokho. Shing ngikhuluma ngalo sehambe tshela abantu ukuthi ngangumajayivana wakhe. Uyisilima mngani wami ngoba ngisakhumbula ngesikhathi sisiyo record ucela ukuthi kuboleke istudio yami lana eDulane. Yazo okwesi3 ufuna ukukhuluma ngale ndoda eselokhe yagqoka iworksuit eblue ehamba itshela abantu ukuthi wangumlandeli kaMaskandi. Irumba loMaskandi kuhlangana phi? Uyisilima mngani wami kahle kahle wena uba ngani nofana ondiza ngoba wayezama ukukudumisa njengoba wongadumile nje. Mfuna ukukhuluma ngalabo abafowethu ahamba betshela abantu ukuthi irumba ngeyabo. Irumba bangani bami ayilamnikazi ufana nokuthi uthole umuntu weZimbabwe ehamba etshela abantu ukuthi iZimbabwe ngeyakhe. Yibulimo obuphindisekileyo lokho. Abafowethu abahlala emkhukhwini hamba betshela abantu ukuthi basedlula ingoma besahlala emkhukhwini. Angihlale emkhukhwini mina ngilona igundwane liyangizwa. Ngifuna ukukhuluma ngalabo bafowethu abacula irumba engazwakaliyo. Bafowethu musani ukudlala ngemali ngale ayithatha leyo mali ilethe lapha. Dosiphamanda sishone siphuza sidake wathi ngoba yithi esicula ngcono ukwedlula wonke amavukane. Liyamazi umdudu zikolite lo bheka impilo bayizilima abo bathathu lala basebenziza inkosi zebhinga ngoba ayikho into abayicula erumbeni. Wayi bengayile emaplazini bofuna umsebenzi okwelusa inkomo ngoba erumbeni ngeke bayithenge imoto qobo bebhimba kanje. Sayitshela abalandeli ukuthi lapha eGoli ngidrive amatekisi kwathi mhla ka-24 December lapha engabona khona abantu ababili bengikhatamele befuna ukundubula. Ngavela ngakhipha isibhamu sami babaleka kuze kube namhlanje labafana babonakala abanye sebecabangela ukuthi mhlawumbe ngabadubula. Siyangithola kahle.